dong. Lagi gak jelas guys. Naik motor gak jelas. Kedangan kamu. Enak guys. Lihat jalannya guys. Pindah dong kameranya. Lihat Gak bisa dipindah. Susah guys, mbak giginya ke belakang, kurangin giginya ke depan, nggak dimasukin ke depan, aneh gak? Ada nggak? Aduh, udah selesai. Ini Kita tinggal satu. 50.000 kali. 5 kali putaran itu sekitar, kalau yang 20 kilo itu 300 ribu.